ដែលចូលមកកាន់សំណាក់នៃព្រះពុទ្ធសាសនាគឺសិក្សាអំពីជីវិតរបស់យើងទាំងអស់គ្នាណាដូចជាជីវិតជាអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះតើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងយ៉ាងម៉េចត្រូវរៀបចំជីវិតរបស់ខ្លួនយ៉ាងម៉េចជីវិតជាអ្នកមិនមានប្រយោជន៍ដោយផ្ទះ ហើយថាអ្នកបួសដែលមិនមានផ្ទះមិនមានគ្រួសារជាប់ចំពាក់អីទេណាមានតែសេនាសនៈកុសលាវិហារដែលគេសាងឧទ្ទិសចំពោះព្រះសង្ឃសាវកនៃព្រះរាមាភិភិយទាំងសមាធិសង្ឃទាំងអរិយសង្ឃបរិភោគប្រើប្រាស់នៅទីវត្តអារាមនីមួយៗ អញ្ចឹងយើងអត់មានផ្ទះសំប៉ែងមានតែកុសលាវិហារដែលបរិស័ទបានសាងថ្វាយឧទ្ទិសចំពោះព្រះសង្ឃហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅក៏រៀបចំជីវិតតាមបែបអ្នកដែលគ្មានកង្វល់ដោយផ្ទះអញ្ចឹងទៅណានឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងជាអគិរិយវិន័យជាអនាគិរិយវិន័យ អគិរិយវិន័យគឺវិន័យសម្រាប់អ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះណាមានផ្ទះមានសំបែងណាត្រូវប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិយ៉ាងណាឲ្យបានសមសួនស្នំសនួនជាអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះមាននៅធម៌អីខ្លះណាត្រូវប្រព្រឹត្តត្រូវប្រតិបត្តិឲ្យបានល្អ ប្រសិនបើយើងលះបង់ធម៌លះបង់វិន័យចោលហើយការគ្រប់គ្រងផ្ទះរបស់យើងនឹងក៏មិនបានសុខដុំរមនាមានតែរឿងរ៉ាវច្រើនណាស់នៅក្នុងជីវិតភរិយាមិនចុះសម្រុងជាមួយនឹងស្វាមីស្វាមីមិនចុះសម្រុងជាមួយនឹងភរិយាបាត់គ្នាទៅវិញទៅមកឬក៏មានរឿងច្រើនទៀតដែលគារីវះត្រូវដោះស្រាយ ຈັ່ງយើងມັນອາດຮູ້ໂດຍປາສຈະທໍບານໄດ້ພະສມາສຳພຸດບະຣົມຄູທີ່ອົງມະຈາສພະອົງຄືທີ່ສາສດາທີ່ຄູໃນມະນຸດນັ້ນເທວະດານະក្នុងການໄດ້ພະອົງບານຕຣັສດັ່ງນະອະນຸດຕະສັມມາສຳພຸດຕິຍິນໃຫ້ພະອົງປະກາດສັງໄດ້ໃນປະທໍຄົບຕີຂັນຫຼາຍຕັ້ງອໍສັດສັງຕາຍຈະທໍໄດ້ ដោះស្រាយនៅបញ្ហាជីវិតរបស់មនុស្សរបស់ទេវតាណាទេវតាមិនអត់រឿងទេមានរឿងព្រោះទេវតានៅមានកិលេសណាតែពេលនៅមានកិលេសគឺនៅមានរឿងអីកុហកឬក៏ថាអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះឬក៏មនុស្សទាំងឡាយហ្នឹងដែលមានកិលេសហ្នឹងក៏សម្បូរទៅដោយរឿងដែរណាសម្បូរទៅដោយរឿងអញ្ចឹង ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងដំបូងនៅក្នុងព្រៃអេសេបតនៈមិគទាយវ័នប្រោះដល់បញ្ចវគិទាំង 5 រូបមនុស្សយើងមានតែ5ទេក្នុងកាលនោះស្ដាប់ធម៌ទេសនារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានតែ 5 រូបនោះទេបានស្ដាប់នៅព្រះធម៌ទេសនាដំបូងបងអស់ញាតិញោមស្ដេចយើងចេញពីពុទ្ធគយា មកឈ្មោះមកក្រុងពារាណសីមកមកដល់ក្រុងពារាណសីនឹងជួបជាមួយនឹងបញ្ចវគិរព្រោះព្រះអង្គជ្រាបច្បាស់ថាបញ្ចវគិនឹងបានរត់ចោលព្រះអង្គណាមិនបានទៅបម្រើព្រះអង្គទេតែរត់ហើយមកដល់អ្នកដើរមកដល់ក្រុងពារាណសីនឹងក៏ស្នាក់អាស្រ័យនៅទីកន្លែងនោះណាសប្តាហ៍ថ្ងៃនឹងទីកន្លែងដែល បញ្ចវគិរស្នាក់នៅនឹងទីកន្លែងដែលព្រះដ៏មានរូបភាពព្រះអង្គសម្ដែងព្រះអង្គជួបជាមួយនឹងបញ្ចវគិរកន្លែងនោះគេហៅថាចៅកណ្ឌីស្ដូកយើងចូលទៅក្រុងពារាណសីទៅដល់ដំបូងយើងឃើញបច្ចេកដីមួយខ្ពស់ធំណាមានកអិតអីយ៉ាងទៅណានឹងព្រះបាទធម្មាសោកបានសាងជាបច្ចេកដីសម្គាល់ថាទីកន្លែងនេះ ព្រះដ៏មានរូបភាពជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គស្ដេចយាងពីពុទ្ធគយាមកមកជួប
bánh dự vật kia nâng tí nì ảnh nè. Hay bánh dự vật kia nâng bán nạp khá nìa. Mình mọt rô, mình rộp rô bởi đại mình bởi phía ấy dạ nà, dạ nà kì nạp chẳng á. Tâm bởi bê mà đó chú bởi sạch sạch ra tớ plịch à ca nạp nâng tầng á. Plịch rương cầm nọt khá nìa nâng tớ bao thoa anh cung ở bởi vốn cô rộp chung bù bởi đại mình bởi phía bởi ông. Bạn sẽ đại diện tự đó là chẳng cả lại để bọn sẽ đại diện tự đó chụp cho mùi nâng bánh dự vật kì hị khổ bánh dự vật kì tạo bọ tiếng pram rụp nâng bạn thơ bà chạy đầy bọn lại nâng thơ bà chạy đầy nên thơ mà chọn lượng lãng tha và thơ mà tê sơn à cả lúc miên mà nút sạp tệ bộ mùi tệ pram rụp nâng tê nè tại phạm rụp nâng tế ấy tê và đá nó cứ thay tràn nè tê và đá nó về đây bây giờ miền bắc phía bằng sầm này nơi có thọ tê sna khănong kia đầm bông nâng tê và đá bàn tra đằng nơi sạch chạ thọ nâng bộ màn cao đó tràn cao nè phải không nè mình men thọ và đá tê tê và đá tam bề đời miền phía sập thổ và nơi còng bề đền xây nâng chẳng dễ thà ca sầm đai rồi thọ tê sna nâng bỏ ông mình bên sầm đai an độ cua tai mình nu tê tê và đa từng o mía prum từng o nâng cứ bề lại ban sập thổ và bỏ bề đời miền phía hái nâng thưa nơi xây cái đây che đằng là plư trạch chặt trăng nó nong chật sạp thô châm rãn bà nhà nhà bàn sạp thô hay nâng cư châm rãn nơi bà nhà châm rãn nơi châm nè hết đăng châm nè hết đăng nè đài bàn châm vừa kì từ tù lạc bàn nâng cư chìa châm nè hết đăng mũi đài khóc lại bì ca đài khuôn tàu bạc đi bắt khăn nông xùm nạ rồi bò hãy xây nà miên ưu tạc tạp bò là rạ tạp bò đại chia tập bỏ miền và xa cha hay bật prati bát là nơi tập bạ năng giang mòm toam á bàn chụp là bảy đại miền bảy phía bàn chụp bảy bồng bồ sát hay bằng bát đại bát khăn ông sủng nạ tập bỏ năng bàn tra đăng đầu mục và thua thế ông chạ tranh pi sủng nạ tập bỏ năng tới ông xoay rộng nông bộ của thô đại ông ấy trên tức là hốt đó ở bộ môi và xa là và xa tì bộ môi nâng ông sạch riêng chanh bì đăng ký xoá ri màu đòi nên dễ bỏ tức rối nữa đòi thăm bàn trạc đăng hai mà đăng thua tục cả rạc kê để dài hiệt tê phù ca thua bạp luôn ấy nâng vì mình chưa lâu mình chưa vấn đề bật tía nằm bây bàn trạc đăng ấy ca thua tục lòng bạc riêng cài nâng ná lạch riêng chanh bị đăng ký xoá ri màu chung ai đá nhũng chanh bị phân ôm nâng màu chú phù màu căn tưng nê răng dạ ri tại miền rương phổ vọt rương rao chá ná tùm rộm đo bụt tự kia dìa rộm đàm ả sát tập rực nâng cứ miền rương rao chá hân nà hốt ở bàn trá đăng nà nô trá xa ma xa mô tự nhiên thô anh hãy thà chấm nè đằng để bán vì cô thị nhiên nâng nắp vô máu và ca xâm đáy đòi mà nụ nâng tê và đá có nông cao lâu mà nụ nâng tê và đá bán xa đạp hơi để bán rùi phọt trạ tục vô nâng đôi chìa bậc cô đã đòi có nông tiên ở ngất hơi từ tùa bán bình lư nây kêu mình đi để lưu từ chắc là chăng mơ khơi lạch cát chân thủ bông mơ khơi vật thổ ăn cầm băng vật thổ đại kê tục cháo không tiền ngất mơ mình khơi nó cứ thả miền bình lư nó có khơi chẳng ạ nhưng ta khơi sạo khơi cướp chẳng ấy giang ná bậc cô là miền là vị trí á tại miền sập hiệp là ngất là ngông nó không chi vật là bạc luôn nông sang xa rồi vọt đấy rồi tì bằng phật miền tây hiệp mình che mình đăng rồi bạc luôn không sang xa rồi vọt nếu về trả hơn nè chẳng tới
Bria sukut sas đan, no pay lai bong ban, bakas and lai, no tour, nong kano, twer oi manu mania, twer oi tay wet a, nai miên a vichia, ruột rut nung, ban, pot of boat, bee, a vichia nung miên bun lu, ku banya, kern no sik day tuk, kern no hide, and no my card no sik day tuk, kern no. Thô chỉ cường rồi lột tên đây sẽ cái đầy tốc khơi nơi pháu đầy chạy chanh ông phí sẽ cái đầy tốc chẳng đấy về đại bà nhà cả láng có khơi thả ô nệ thô nệ đầy chỉ cường nó một nơi sẽ cái đầy tốc và nơi thật đầm na đại dương thơ tâu nâng đại dương bộ phật tâu nâng vía bà góp tạo đó sẽ cái đầy tốc chẳng bà nhà rồi có bà nhà nâng cả láng nâu phê đầy sắp bị tù miến rồi bỏ bây giờ đồng miến vào phía và ông dùng đánh cho bà đánh cho bà nà đói xa má xa phù tự nhiên rồi bỏ bỏ ông một bên chỉ bị lệ lọc lên xa ơi rồi bỏ một nụ dừng rồi thay ngay đi tế bây giờ xa má xa phút một bên chỉ bỏ cô lệ lọc tế bây giờ xa má xa phút cứ chỉ bỏ cô lệ trả đăng hay bị tù miến bình vật đau rồi bỏ bây giờ xa má xa phút ọt miến bị đại là bậc cao đời cả lệ lạc tề, bị tu miền ba phật ông cứ chỗ ba phật cát na mùi phật ông mùi phật ông cứ bậc cao tật đời phải giáo là miền tật hạ thọ bị cạn hạ phải giáo cứ phải giáo đại là thưa ở sạt lộ nước sầm rạch bán nóng bể bạch chập bàn năng à bạch chập bàn toàn phê nhé nè mưa khơi phliem phliem năng rồi mấy anh xâm rạch bán rồi phải giáo ích nâng bán chấp bán có xâm rạch bán rồi có xâm và ra dì cắt thạ phải giáo ích rồi giáo ích đã xâm rạch bán bí ca pro tuyệt bạc nâng đó xâm và ra dì cắt phục nè bà này thật sạp tư nâng có thật tu bán phòl phải giáo ích nâng đây bịa đây bà ông xâm rạch mùi bà ông nâng cứ thả nhăn nâu phải giáo ích oi sạch luộc tên bán chấp bán tên bà luộc chẳng nè, tiếng bạch chấp bón đi cọ bàn, tiếng bạch lục cọ bàn, hay mình trâm tập phân năng tề, bịa đại vợ ông sầm đầy, tiếng ọt năng ấy cứ đồng mê sầm rạch ban nữ, bạch ra mắt thập hình giáo, cứ ban tra đăng sạch chạ thô, ban rụi phật chạ tục đó, nữ bệ nữ biển cơ, mình nên là ca vùng về được nông vọt đạn này tệ phải giao cho nông phải chạy bán cọ bán phải giao cho nông phải lô cọ bán hỡi miến ủ bạn đi say miến bánh nhá chạc lá tra đăng mẹ phò là thà bịa từng ọ nâng xuất sân tài nôm mốc nấu bởi giáo ích đo sát lô từng ọ còn là thà dương ấy lâu ní bề ní về liền ní dương an toàn tận tu sqal nâu bị tu miên biến bờ đáo rụp bỏ bờ sama sampute prasan bài dương tận tu sqal dương chưa bờ mình chăm bạch nhà na bằng khom này mình chăm bạch guru mình chăm bạch acha mình chăm bạch bụng mà đai nó bằng khom này prasan bài dương chưa bị bờ tôi chỉ bảo ông sầm đai anh tha ạ của sal miên vị ba triệt tục chẳng nè bịa này ạ cổ sáu miên vị ba triệt tục cổ sáu miên vị ba triệt sộc kể lẽ trường sáu mong được nông chất này sạt ná phơ áo ấy chất này sạt nút đó nơi xịt đấy nè sáu mòn kể lẽ thật được nông chất này sạt ná phơ áo ấy sẵn đán rưu cơ hạ ra tí này sạt nút đó là nơi sạch đấy sao mòn chẳng đấy đôi chì bây giờ chắn thật được nông bộ bộ nè ập mình à chênh mình chênh nơi rẽ xe mây bàn chẳng đá sự hiệp này kể lại nông chất rồi bó sạt nút có đôi kìa đài chẳng đấy đôi bịa được nông công bì thâm ở bọt và ăn xong đấy dừng riêng bột kia tha dừng riêng thức anh dừng bịa bè chẳng thế lo o dạng đi bịa
bề hạt đồ miên bởi phía ớt hô sở máy ca tê nè chả đá tàu nâu đại ná ná cứ rồi mình xin được đại nông kì lạc nực nông chất này bà rõ sạch trầy ná rồi mình nhòm nhí rồi mình thua ai chất này bà rõ sạch trầy nâng xào món thua ai chất rồi bà rõ sạch trầy nâng vực vô chẳng ta chẳng hình dương sạch xa điên sâu chẳng ta ai thma mình ban lời kìa kìa tha màu luôn đau chả hơn á nhiệt nhôm đấy chết đăng thma xa thụ chế đẹp là trầy ói nhận nhôm chăm nơi kia tha thoa khởi nhộn ba sợi ca quạt sốt kia tha nắng chế đẹp là nà bỏ trầy ói cho môi nâng nhôm để bàn chăm bàn tay nhận nhôm để dương sẽ đạp tàm bình trụ ní về khát thoa xong đáy chia khai mà rạp phía xa xong rai chẳng anh cố nhận nhôm để quạt mình bàn riêng phía xa bà lầy khi miên bê về lìa cục kron nè nông cá riêng thì phải sao bởi lấy tại công mơ nghĩa tại công và má thà biện xa xa là biện nâng bố tới đuổi mình mến chỉ biện bởi tế nhận nhôm bao dương thì dây chỉ phải sao bởi lấy áp bảo má tô mà chừng nào bạc tiên bạc má tô hạ mà tăng bạc tiên bảo má tô mà chừng nào bạc tiên áp bảo má tô hạ mà tăng bạc tiên để dân vô phía xa và lấy vô mọi người dây chứ và mà nẹ đã xa đạp bàn và nè, phá đài mà nè, ca bà mát rồi mến đó nữa sẽ cái đây xa lạp ca mình bà mát nè, chúng mua tha mình xa lạp nè nhé nâng bụt kia tha nâng bị bà đẹp chia mẹ cả thẻ phía xa tại dân đi dây chia phía xa và lấy dân đi dây chia khai mà đạp phía xa chịt bao dân sẽ đạp tới và nhiều chỗ chật đấy là sẽ đạp bàn thế và dân mình riêng bệnh bàn riêng bệnh lấy hay thì dây dần đi bồ dần đi mình nên và tụi bạn ạ nhận nhau mình ai riêng phía xa bệnh lấy thì riêng cho chỉ vật nâu miên không răng riêng sâu cho tại con đã tha bê đại dân riêng hỡi dân bê đại dân pra ca thì dây sẽ đây bỏ dân phơi dạng mấy ao sạp bàn hết rồi ai ai dồn được nông nay sẽ cái đây năng ai sầm rạp nẹt riết được nông sả lá dương ai về nhẹ ạt về nhẹ nử bọt nỉ môi nâng anh nông bọt tì môi bọt tì pi nông mùi kia tha năng miên miên ả nụ bọt chẳng tới nữa miên bọt miên ả nụ bọt chẳng tới rồi có tha miền bát này kia tha nâng bảo man mặt bảo man là soi nhá nâng sầm rạp nẹt điền để sầm rạp nhận nhôm nhớn chế tu tư bảo nâng chế tu tư sầm rạp nẹt điền mà đang ngày nhận nhôm ở tại sập tới yul mòn bảo sập tới ô nè bảo ông sầm đài cho lại nè đôi chân đôi khăn ông prum chỉ là sâu đôi khăn ông và trải vật đạo mà chấm nhận được cai và ông hôm nay ông pi sel ông pi panya ông pi samadhi là sel miền panya aoprom panya aoprom là sel sel aoprom là panya đang dừng an chẳng tới hơi đỡ vừa rồi chul chật á xem làm lẽ riêng á vừa chỉ đẹp là nè anh nhận nhôm chứ sẽ đạp du du tức chiên đào cá du chiêu chơi bộ hay chỉ về sách cứ tha đầm nó đây sẽ phê vẹn tại cả làng được không chỉ vật dường nè phê này sẽ phê vẹn cả làng không chỉ vật bảo dường dường kịch toàn dường rồi lất toàn nè mình chạy chăm nơi thua của bay mơn buôn bón và thoa mà khăn năng tế bánh tế miên sở tệ rồi lức cục sở phía vẹn đại cả láng tam toàn rương rồi bỏ chất á vậy mà tất thật tam toàn rương rồi bỏ chất đại kịch dân tam toàn nâng còn tam toàn hay dô khuôn dân tờ tam toàn nâng còn là thật sở tệ nâng xăm phải chạy nhé ở chi ổ bà ca rạ thua chô tư rồi lực nè nếu bê đại
tô sạ cát nâu bê đài lô phẹ cát nâu bê đài mô hạ cát miên sạ tệ là lực nè nông chỉ vật sả mánh độ bao dương rồi bao thế ngay này anh chẳng sạ đạp thô dù dù tới dựng bàn ca chậm ràn lâu chật nâng bàn chẳng ràn ngọp rồi ngọp chẳng ràn chiêng môn càng bình môn chêu chào nà càng bình môn nâng chỉ lơ bơ chỉ lòng kham mình scroll ở vây chỉ bôn ở vây chỉ bab ở vây là o ở vây là cọ đôi thà này dây tấu đôi thà khóc nia chăng ai cả vì mình toàn bàn sập thó tại đợt về bàn lư sầm đền thó bàn sập thó bàn xếp cục chỉ mùi nắng sập đó chật nắng chập đang kia tranh biển bờ cọ khơi nở tô nấy âm bờ cọ nắng can tê càng tới chừng ai tới dừng cầm liệt tranh càng tới chừng ai tới chừng ai tới dừng khai tới chia coi là gian đập thôi chuẩn nè bờ cầm liệt tranh biển bờ cọ nâng càng tới chừng ai ban đây thà hệ đây nâng ao tập bạ cả rồi hồ chẳng tới ắt hiên thưa bà về bờ ắt hiên thưa dịch đây à cọ thì ru âm bờ cọ nâng việc thưa ở chật bao giờ nâng đau cả hai thưa ở chật bao giờ nâng sao mòn chẳng bà sân bà ạc miên nẹ na bố thô xâm lai anh thô nữ dây thô ạc miên sạp ở rõ tế nâu ở chinh ai bì bà quân biel bà khám miên sạp ở rõ nằm bấy xếp cốp tế cứ nâu ở chinh ai bì bà quân biel bà quân biel mà nó cô hả đau ấy nhưng mình trâu xa sạch xa chiêm luôn chứ ai tâu chung bùi nâng bà quân biel ấy ai nâu nếp nếp chung bùi nâng bà quân biel ấy hay thưa mấy anh đăng thà bia lại chốn nắng sầm rạp nè đài sạc xa sạp rồi thế ngày tới đăng à bia lại chốn nắng miên sầm bol dạng bạch miên trung tre dạng bạch miên xa để chít nắng dạng bạch dạng sầm rạp nè riêng á bỏ bia lại chốn nắng bận đứt chốn chưa bận đứt nắng chốn bia nắng cứ tham miên sập hiệp khâu khnề nà miên ru miên lẹ cả nạ bộc lực sầm qua lắm việc khó khăn nè bệnh đất để chôn chôn chia bệnh đất đấy coi chia sao ở đó lục tài thơ nữ cách ca nghĩa thà cách ca được cách nắng cư chia cách đấy mình biệt luôn mình biệt biên luôn ấy năng mình biệt biên đệ đệ tây không ai lục chia và thôi chôn cả đời lục chia lục chia bật thôi chân mình men chia ở đây dạ bậc quân thế lục chia bật thôi chân năng cả đói vấn thế tùng vơ là bao lục sẽ cầm phiền bao lục năng cứ mình biên biên khuôn ai nhảy ban đây thay miên hệ đấy năng ao tập bạn vợ chia dòng pi ạ của sáu lắm ban đây thay lục mình vô khuôn lục tự biệt biên là khuôn ai nhảy ban đây thay mình thưa khuôn ai năng ói sầm rạch bán nộp bạp cài dạ tôi chả đất và chơi tôi chả đất mà nô tôi chả đất bọc luôn ai nâng cứ miền hệ để ảo tập bạc tục sạc miền sạch tệ nhẹ là lực và nị bạp thì anh ấy ạc vào xóa lên á chắc là lúc tay anh thấy chẳng ai tay anh thấy sầm lăng khơi nâu ạc vào xóa lên thà chỉ liềm mụ chẳng là mình cua dọc ngọi và lạc luôn để nắng hạ thả bình đất đây chun chia bình đất nè bật bật thơ tại rương này là o là ó xâm rạp khuôn ai hái tai tại đặng nom ô tiên nè đất tí ao thơ là o đôi lộn này nè đôi chia qua đài chẳng xa bỏ đó nó cưng chẳng cái khó bì bì lại chun bì lại chun chun bì lại cái ta ô tiên đài miên miền phía ô tiên đôi khi này dừng đá bên tái ô tiên ao dưỡng trị ốc nông bằng bờ bạc ưu tì hoa tha dưỡng miền sàl phạm miền sĩ khá bọt một cột nó nông sàl dân tử dưỡng bàn sạp thô dưỡng bàn ấy dưỡng bên tái dưỡng mình toàn miền hệ đây ao tập bạc mòm tỏa mê thì chắc dưỡng ta xếp khúc chung bùi nông bờ cuốn bìa cầm bông tới chul kèo nêu bông băng bông băng dưỡng đá tới chết dưỡng từ và say tiện tôn chủ mui ấy anh từ cho lang cho lang bây là chun nắng tại anh thầy phải cho là mau anh tịnh mà nằm bay rọ an khnia mau anh tịnh mà nằm bay chia chầm non vật tập hiệp nè du du tới giờ nắng có lẹ đó cả
xếp nơi cường sử vận đó là cả xếp nơi cường sử vận á bộ. Mình dù mình chạp hề ao tự thay dương xếp cho mùi nâng xếp cúp cho mùi nâng pia lại chuẩn mình dù dương nâng khai tới chìa nẹ phẩm mật nâng rương sổ ra nâng rương ấy xe hình thiết có đôi khi nhận ai nhận nhau vô pia lại chuẩn nâng có miễn tùm niên này nè cả nào là dương khoa hệ lệ nâng ao tập bạc khoa nơi sợ tệ xa mà chơi nhẹ nhẹ là lất dương từ xìa tới chật kế dù dù khai tới chìa bậc cổ pia đài rộp đang bị xây ra là ba anh xì xong bọc cái lực lẽ nạ rồi bọc bia là chân nghe xung qua lên nhận nhau nghe xung qua lên nè nó không xung cung dưỡng khử nhai sắp ngay xây cả miền này bởi lúc láng chô tế chô xung bánh nâng xung rạp sắp ở rõ sự chân chô tế chô xung bánh mơ trò xung bát na để tục đạ hai một toàn tục đạ mơ bọt phẹ để dìa xoa mây bọc luôn nâng sọc tục nhàng na ấy hình tư ai thoai bằng cung bà đề sẽ làm bà thô sẽ mà tiên xa lấy hình tư bê là bà đực nâng có bà đất priêng bê là nghị nâng có bà đất priêng bà bùa phê rì dìa bà bùa sẽ mà mây nâng đò là nơi bà đất tình ạ trái rưu có sẽ làm bà thô là thoai bằng cung bà đất là sẽ mà tiên xa lấy khá xua nha tàu vinh đùm áo ấy ngay nâng miền bàn thơ hàm bơ lọ ấy khá bì bà đất mà đò là nghị nâng phép sát sát, phép sổ lanh khá nia, ất rùm mút cứ nhang nó phải giáo cho khá nia tự vinh tự màu và đấy, nhang phải giáo cho bốn nhang phải giáo cho đấy, cứ tha xua khá nia sổ lanh khá nia đau ý mê ta chật mến ta lô phẹ tề lô phẹ nâng, ca ruộm nụm nê, ca ruộm nâu khá nông sổ phép chìa và đây chìa bốn nê chân tự bần tá, miên sma ở đấy, miên phép nơi náy, miên ca phép nhẹ rồi lực dân á bỏ nè mình chỉ nẹt đài ngục chụp tới rồi hốt đài plech sang bờ lọ tề sạp rồi sẽ chun nó cứ cào pi đầm nề mau phliem nó cứ kịch thạc luôn ấy prapra chỉ vượt cái nông bụi thay ní đầm bay ấy nè đầm bay sang nữ sụp hẹn mừng cô cua xa đầm bay sang co sang luôn ấy ơi miền nữ phiệp chạy đăng cầm chặt băng nữ ở vị trí nà cầm chặt băng nữ kể lại chanh phi sẵn đàn rốt từ tuôn tiên ca nghĩa ấy thoa mà đàn chẳng mình chỉ khó cho con ấy tỉ từ thà từ riêng xa lụ đô ấy thoa mà đàn chẳng xa bà rõ nâng ạc miên đề từ mụ chứ ô hơi ná sao bảo rõ nó cứ rôk từ tu tiên ấy thoa mà đá anh chăng đó là quan thái mục rộ bó quạt đài rôk từ tu tiên lúc khi chỉ mục rộ bó vì cha nữ chùm nuôn khó phạm giang vì cha tới chùm nuôn khó phạm giang nâng tức cứ chỉ mục rộ bó sao chả đặt mục rộ bó xa mà chỉ việc bảo chẳng lúc rôk xây thoa mà đá bảo chùm nuôn chuông đô ấy thoa mà đá tới nhật trai đá vậy tất thưa sai chủng ca về nết chỉ cam cô ra cả cam ấy thọ mật đa chân tầng mình khóc to hay tệ thưa sai thưa chủng ca là lụ đồ nồng riêng xa ấy thọ mật đa bằng quan thác lốp miền hệ rễ nâng ao tập bạ nè bậc quân chỉ sao bảo chẳng ai bỏ cứ miền hệ rễ nâng ao tập bạ chiến nết mình bán xâm lăng khơi nư lôi cạn hoặc nông đai nè là tây thái chi rồi bạc luôn nè toàn tài miên cả đọt đồ nở vầy mùi dù thọ thả sạp ở đó luôn quỳ nở điên xá lụa cả nạt tác nhận nhóm cả nạt đây kê vô từ cạn có ao rưu có cả nạt đây kê vô từ bìa nìa vô từ pra nâng nở điên xá nâng cứ nè nè chỉ sắp ở đó nâng cả na đại quát lụ ở vấy cứ tha tì muối cứ trâu nâng tì xà đại lúc kê trâu cả tì bí cho ba lụa nông đồng lầy và ọt miên ngày nếp xế ngày xài xế nhẹ và xân là tì xà nâng vừa prai bà rùa tam nâng cứ sắp ở đó nâng có prai bà rùa mần
quạt cầm nát cái hào thà cáu nghe mặt miền mục bò cáu nghe sạp rõ nó cứ tánh tế riệp trầm nơi riêng xa rồi bọc luôn nó mình ao miền tô nè bà này thà riêng xa nó chỉ riêng xa đây mình miền tô bà sẽ chạy tô chỉ riêng xa đây bà cọp đòi thô bà cô chỉ ở sạp rõ cứ thà riêng xa bọc quạt nó prai pru đôi cầm muôn trở thay vậy vậy đó sân là miền lùi tràn nhưng tới một tình nhưng tới bài bình cao nhưng tới tầm lấy nó cao lơ kê nhưng tới tái sao bờ rõ ở đây ảnh chân này sao bờ rõ ba con lan ba con mà tô thưa mục là bò ấy đấy vì chạm đấy chùm nuôi khó phạm gia nó cứ ai thưa bàn bò chân châm chì vượt bàn chân châm chì vượt nẹ khá tiết có ảnh miền mục là bò ấy thông đông đấy lụa la mà lú hiện hôm đã lụa làm lù tam sọc tam phum những từ để ra tiết cổ phật lật chân nặng đầy những từ chân nặng đầy miền bỏ prapra để phật lật trên bị đầy nó có vô từ lụa chân từ ấy mình men mình nuốt thoa mà đá đấy xong bây bây giờ rong bồ sát dây nó có thợ lợp thôi chế nè phật lật chân nặng đầy những đầy nè chùm nuôi bỏ quạt nè chẳng bằng hạ chỉ vật độ bỏ mà nuôi dương nó cứ ru nơi đó sẽ đẹp chi diệm chẳng ở thời dương miền sẽ đẹp chi diệm tới cứ ai bảo biết bảo thì bạn thọ bà này chẳng nói tụ bây thà miền cọp bọc bọc như nào đó bằng tay ở miền thọ chỉ cưng ru nơi tế bằng miền sẽ đẹp sọc tế bót phẹ rì dế xoa mấy nông cru xa bỏ bỏ bọc quần nó cứ miền tập hiệp đau cả hài miền tập hiệp ru nâu nước đôi chìa sát không ở bài giờ phùm chẳng ra sân bà ở miền thố chẳng bàn tham cho trận này dây sầm anh sầm anh sầm anh không chỉ vật năng mẹ thay nhiệt nhôm mình chết thế thay chưa thay nhiệt nhôm chết cho ba chiêng tham được tiệt bên quan tham bè sầm anh sầm phút bà ông tra đăng bà ông sầm đai máu phì chán cứ chỉ vật sầm anh năng ảnh chỉ biết sầm mạnh ăn miên của bà từ cực ấy trả ơn tề ưu thị hò tha nè nâu riêng xa chẳng cho nè nâu riêng xa nâng bóng xâm đại nè nâu riêng xa trâu tới chliếc vầy dân mạch là đi mùi trâu xóa đầm lấy đè khuôn ánh vô chôn máu nâng lụa chanh thường vinh nâng á tìm mối á hay tìm bì nâng cứ trâu rộp án chứ mối nâng nẹ tội nẹ thông nâng nâng sọc phùm nâng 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 nông bàn rộp bọc luôn nâng trâu sqoal thử vô chìa nông chìa bằng ai trâu rộp án mần mên bằng cao sạp trâu ấy bà dương chong rô xì nâu cả lại nâng dương trâu ta rộp rô kê phong dương á nè tội nẹ thông nẹ mục nâng ngọt ấy nâng nâng dương trâu chạy rộp rô kê rộp rô vì khó bì ca bằng ca sật trâu á nhận nhông hay rộp rô lại ní mên xâm đau đó chul cao mực nè mẹ nè bà sài tiện tôn rộp rô thò mặt ná bàn tay mình mên chìa lẹ cả ná đàm bấy ai khuôn dương nâng tâu chìa mần nu đôi kê đề mần nu dân mách mần nu chul cao ấy dân đôi kê ở đây quá nè thà bà sài tiện tôn rộp rô kê nông mần nu sạch chiệt trao tạm miên chẳng ai đôi bà ở đây giờ bậc cô chỉ vượt bà ở đây giờ bậc cô đôi chị bà bát đôi chị sẽ thấy mùa anh thà bên này cả sẽ thấy hay đôi chị hạ bà sẽ ca vị sa khai ấy khởi nhé ca ro ro mình nu nó quật mình men chứ mình nu tùm rơ chứ mình nu đây chỉ lơ bơ chỉ lóng khá mới nè cứ tham mình nu không nô cô xả kết mà nô không nô cô xa và thay nó là nam squal anh thà bình đực hay là nam squal niềng xả cả đâm bay cái squal dương to là dương squal kề nhận nhôm á bề khay thà chẳng vậy thay chỉ vật ở bao hà đây ở bắc cốt lục miền friendly phịa đẹp tiện nhẹ nhem nhẹ nhem phịa tâm đẹp tâm nôn chỉ môi nằng chỉ mùi nâng mà nụ mà nìa phong khá nìa nâng lục ạc miên cầm mọc cầm mâu ạc miên mơ
cái hào mấy mơ mơ mấy mục ôi còi mơ bỏ mục mình ôi còi mơ lên mấy này dương hỏi ngay dương ai chẳng chúng ta luôn ai nhập bao sợ được sao luôn ai riêng sâu trẻ đằng trà này chẳng tới về khác mơ cái tham mục ôi còi mơ bỏ vì ai chẳng vấn tái ở đây giờ một cô tham am chọc tới tham chế tài vì phía hay nâng chế đẹp thay cho mùi nâng rương rao chỉ vượt bỏ lộp á phòng kết tư lộp friendly mến tên lộp rì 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 tẹo mến tên lộp mình tư xếp cúp cho mùi nâng bộ cô lộp á bên tay lộp mình tư chọn cùng nông cho mùi bộ cô lộp á nghe đôi chìa bộ bôn rộp bó bộ rõ bộ mán đôi chìa bà ràm rồi nẹ chứng tâm à tàm chàm món á ai quạt bà ba ao rong tu miên bà pon quạt bể chẳng tao vô tập nhau chỉ môi nàng niềng sa khà kết mới nhận nhom kết mới đôi tham sợi đai lủng bạ tu miên á sóc chặt vô bà pon luôn ai chẳng tập nhau chỉ môi nàng vì sa khà mị kia là miệt tà nấy ai chẳng niềng tiếng bà ba nẹt nấng tư tam tay niềng vì sa khà tổ ná sru tổ tam niềng sa khà chẳng bận là từ đào bà quạt nấng cứ tha tập bà hái lịch luôn đã nông thọ cầm cột quạt nó miên xà mà đo chân tử cái lồng bàn chân vào bên thấy ở đây nó ăn một cua bột bún ở từ tam niêm xà khá nằm bấy ở vực hạt lụt đầm khuôn nó tam vì xà khà bên đây thà nè bên niêm người cha vì xà khà nó miên phep tẹt tiên miên phep rẹt tẹt ru rìa từ căn mà nuốt bỏ mình men chi mình nuốt chỉ lơ bơ men chi mình nuốt nó chẳng dễ tha mục mình ao cày mớ dướng ai chẳng hình khá dướng thắng sập rò mà ha sập rò mà ha sập rò bạc cả chân tê tại sập rò tại hàng cào vì ở miền à phịa tiệt tiền phịa tùm nẹt tùm nong tùm bùi nâng nẹt đặt tay về bàn kiện lực làm càng nước trong bẹp riêng lấy khuôn lấy chắc được bọc cái lá đấy nó ngó bên quán tha bề khá dương miên miên để nè mờ tới việc khơi chuồng nè đôi thật nhận nhôm squal tham ăn chẳng tham ăn nó cứ bỏ bã lộn trang bỏ bã rọt án à luôn mục mà ao cày mờ không ai không tới vì tè tới đó vọt lúc mình mơ ai lúc mình để giấy đâu ai lúc mình sống bây tới xua thôi nhiều nhổ mấy mà đào bề na ấy bề na nè lúc ăn ăn miên xua miên ấy rẻ tệ ấy giống nè nắng cái nhiệt nhôm bề khác có ai kịch chẳng vấn đề thà còn mình tự tu qua là luôn ai chơi mình đu trầm trầu ấy tê rồi thế ngày nè nhiệt nhôm bề khác có ăn chật khác đai đời xa dừng men friendly men nè ru rì nè thế nào đây pe club bảo bụng kịch đường ấy mùi chẳng tới tự mục đã lại đã chật kịch đường vây mũi sập tay nè chung với những cái sập tháo mục mờm chỗ lên mục bảo bạ mơ gì mà sai nè để chật sát cái mục sập mới cho lùng chắc thứ tự mục ấy chẳng thế nè ta phải không pe năng ở đâu to tham ăn cầm bụng tại kịch đường ấy mùi chẳng tới dương đã chật kịch rương ấy mùi dương thức sắp tới tức mục bỏ dương vì ọt phlứ á vì ọt phlứ thật là rì ủ thì họ đã không niềm thầm ai chia trả thầy ca vọt nè sắp tới thật là đặng nôm nơi khẳng lơ nâng nị môn màu chân tư rư cổ tha nơi khẳng lơ dương miền mê cái trả thầy ca miền cũ nụ côn miền ấy dương á lộp máu lúc lúc ai recommend bỏ chương ai anu xa rồi có bê khá có lẽ là sợ đây bằng tôi nhé nhưng chẳng phải đã chất sợ đạp bịa năng hói tại đi bị chà là thầu thầu thơ dân mạch thầy dân mạch nâu bê đại dương còn phong thầy kết rương năng nẹ này chung vinh luôn dương xâm lăng mơ mà dương năng cứ tự mục ăn sâu lọ chẳng ná tự mục ăn sâu lọ để thơ lọp chẳng tự tụ bàn cả cài lùm ôm bì sạp đem trà rầy ta lâu đôi ta sạp đem trà rầy riêng kliệt chênh bì
thưa mà chẳng hạn là sai tìm mối dương cha nè tìm mối dương cha ai tìm pi tới cái kết hại dương nắng đà màu dù hai chẳng cái ở hiện vậy cột nặng mình tên nhận nhầm mà rồi ngày đang phơi á về là nực khơi luôn ai nè đào về nếu mình lại cái hiện vậy cao pi nâu chia lục nên cao pi nâu chia nếu vậy cả bị khổ buộc thay miền sạ bảy mươi cha đây chung vinh cái dây cái tha cái nai nom cái bạp dương á tại mà đào về ní đào về ní thời gian cha từ cao hòa tiết cầm liệt tranh bị mật phe cầm liệt tranh bị sạ bảy mươi cha đây đại chật sanh năng lộ hiền dây dương nghe chuyên cao tứ ai đi dây dương mà đòn bị đòn chấn phải là dương ở miền xa ở đấy dương ở ban thưa tam bị nị dây bảo lộ ca này nom ca trong ban đó lộ lộ chạm đã đọ luôn chèn anh nó có chia cả ta mùi đại cru thân ạ nông niềm dương chia nhẹ búa có cả na sạ prem cha đây mình hiền nị dây ro sạ prem cha đây mình hiền cài lồng o nó cứ cru thân ạ mình tên có cru thân ạ khả năng à nè chẳng mình thàn thưa chia nhẹ thủng á mình sờ lấy nhổm thưa chia nhẹ thủng về cái kia hiền nị dây đây tỏ đã đau thẹn đau đung tới bạn cái nòm kia màu thằng khơi nhiều á chăng à nắng tham màu bị ăn miên là hiền như vậy nắng hay đại cột thẹn đã thui chiều mặt đại thui chiều bột kế bề cá cồn nó ta hiền vậy tham mày nắng chè chỗ ăn hiền nè để chăng giang ná vậy rừng nắng chăng chăng là thọp chụp luôn ai chăng nâu bé đại dương mình miên mà đấy mình miên sự tệ nông bề là dân tại hari pichana bịa bịch đờ bò nẹt thôm nẹt đầu càng lơ dương bề khá dương từ túl bề khá dương ở từ túl này cứ sầm đánh tranh bị tam để dẹt tự mụn này anh bề khá ai tầm lẹ cầm hoa luôn ấy nhá thà thà anh không prang phơ bật năng đá hết ấy cô lộ mơ mình khởi hết ấy cô lộ mơ là cả lái đây đó đại vì ắt sầm khắn cái lái sầm khắn độ ắt khởi tao chia bản tô luôn này cả na bản tô luôn ấy từ tận mông chập đàm phải pru là mình nẹ núp mà tha ao mà xây bản tô đấy cứ nhớ nè khởi nè chấm nốt đây luôn ấy mình bàn phơ cái lái nè hay dẫn cái thằng cái lái nó vì mình sầm khắn này sầm khắn cứ cái lái này nhà chấm nốt co nó vì ắt sầm khắn này bên tận thân đặng nón tha ao chấm nốt co này à chấm nói kho để dương thứ ba nè là được nó mà thả đây ăn lựu cho mình vậy à lấy nó ăn đâu bền nó để dương phải pru tận mục về lá nó còn tài tam bứt á nông niêm chia là được nó ấm chia mê thằng cào mà quạp kế lại na có kho đây nè đâu cào cà na phơ tùng vừa ấy mối cứ kho sắc cướp sắc cam phiệt từng ó ba bà kê mình tha ao dương tế dương mình miễn ca lụt lội chẳng kê tao tật tha kê toa tè mạ xì môn bà kê cứ có cô đau bà kê nâng mà rối dương thuộc bán cao sập buôn nâng ai miễn chùm nội đại dương nâng miễn mô tình áp hiệp khá chẳng á bần tế bà rối dương thuộc bán tài chật sập rám hiệu rối cứ dương khổng bạn đã chặt sập rám cứ khó trâu mọt cái lột trâu mọt cái anh chồng nói để dân thứ ba nó cái ăn giấy tề chẳng cô mà nuôi dân kia khó cái này chặt đôi cái này tề rồi xanh kia vô là rom bỏ dân thạc nông niềm dân chuyện nẹt thơ cá để lẹ bóng rồi hốt đạo bạn đã chặt sập rám hiệu rồi hãy nơi sau xa nơi xa phê rám hiệu rồi tiết kê ọt ở tù dấu kê ạch đi cầm bánh dân kê ạch rì côn dương nông lẽ là y muối thập na cái đấy rì côn nằm bay tròn vật lịch cái đấy anh nắng cứ chia cầm nịch bỏ kề tài dương á nấu pe để bắt bóng xem ở đấy nấu pe để dương mình miền nơi power xem ra luôn ai nhé mình miền nơi anti ba đợt thua miền chăn tẹ chặt tạ về để dạ bị mang xa nó không năng tế dương bị cha na cũng học luôn ấy tụm lẹ luôn ấy đào bạt đá cái tròn vô mà tại nào về để dương sẽ đạp nơi anh út sạ bảo kê hái dương thưa tục nông chật
à thà mà anh thưa bàn chấm nội khó nắng cứ mà rồi phê rồi vậy tại chấm nội có này đại dương cực tha vì mình toàn sầm khăn đó chẳng à thà mà anh không prang bìl luôn anh không prang sang luôn anh vẫn tham tiện đôi chấm nội co nè bên sang tới đồng bảy bán à cà lợn đồng càng bị mê đi cứ sang tới đồng bảy bán nơi sạc đà nụ bốn nóng ca nghe được bác luôn nè tùm lọp luôn ánh cứ thua ở cục chùm nội tưởng ọ nà hãy công chia diêm thua chỉ vật bác luôn ánh những ai mê xa xa dừng vô ai chùm nội lọ lọ phần này khang vị chùm yên chùm đặt nông chật dừng tới chẳng tới tực mục bảo dưỡng thật là tực mục bảo dưỡng rị đi bị xong đây rồi bác kế mình ai thua ở dưỡng nâng khách đau khlọc bà nè nâng dừng miên phiếp khăn dừng máu cứ nhờ nhầm bà này tại vì sân dương ở miền phía khả năng năng tế dương chạm từ tuôn tế cả lực đồng cáng vì mế năng nơi ngày nào mỗi kem bạn lực đồng cáng cứ dương sạp tại mà đòn dương xâm lạp luôn ai nhé năng cứ chẳng dạng ná đâu có nông một bộ sát ná đôi khi này chẳng vì mình có AP system vì bộ phòng cực cường nơi có nông rọt nơi có nông sản thạp bàn năng tế cứ như đôi khi nên chẳng ra sân bài dương miền chăn tệ miền chật tạ về địa dạ vi mang xa nông ảnh tỷ bà đã thua bốn để chăn tệ bao dương nông đôi thà chăm ta lưu sâu kì chào mòn kì bà trời kì lược dương á bạn dương stu stia màu dương thơ nâng mình dư về nâng đôi phương xa bài chẳng tại bà chăn tệ bao dương một mòn thà trâu tại chỗ chì càng nghe nâng trâu tại thua ở bàn tùm lộp vừa chìm nu đài bắt đầu nơi cầm lang chặt luôn ai nhận nhé miền chăn tiện nó chỗ bán lo chẳng ngờ là treo từ thừa bàn tụ bay cả lại từ sạn nào cả đầu nhé sau máy covid cái lủng bạ về tận nia tây dương hạt đây còn dương mình lủng bạ về tận nia hạt đây còn dương ru nơi từ nông tia hái dương ru bàn nhé ở miền tây và miền và anh và prom nam mà chụp ở đây sẽ tây dương ru bàn anh nắng dương miền mô tận áp luôn ai dương bắt đầu làm chất luôn ai thế là sợ bài chất đó là covid bảo mạng cho năm tiết có dương một sáp đưa xa dương khăn dương khăn nếu không tế dương miên tầm năm năm đô chung bình tế nếu không tế bảo dương miên ha hộp chọc cục con tầng ọ mình tự chạy tự bó lẹ na miên tực miên phương miên ấy pra dương miên lát đập hiếp đồng bây dân châm luôn ai dương lại tập bưng nẹ đợt tí chào lần hai đó vì nè là tìm mà đôi khi phải đặt chào bắt dân ngoài bắt đầu này nắng ở đây nơi không bộ phật sa sơn này và ông ao hiệp trong chỉ vật luôn ai nắng ở miền là hiệp cho ba loa là score luôn ai score nè là tìm xa chọn luôn ai xa luôn ai ở chọn đằng nè là tìm xa nè là tìm ở chọn đằng luôn ai mình chìm luôn luôn nơi cầu phục ấy nè chân Phật sát sá vậy ta riêng trong chỉ vật bỏ mặt nụ dưới nâng ỏi xong chỉ mặt nụ đồ hồ đào khai tư chỉ mặt nụ sợ tê vô tí nế mặt nụ nâng đôi chỉ tê vật à chẳng mới đôi chỉ niêng vì xa khá nâng mới nhận nhóm đôi tê vật à chẳng tàu nà mà nà kê hai hôm hay mừng cô ca cầm thi ấy nụ nông trong quê xả lấy nâng trong xa và thấy nâng bao mặt ba niêng vì xa khá tàu châu rùm tế cầm thi nâng ọt lõ chẳng nế mình nu sao không vấn đề đấy có kê sổ lãnh kê rộp an kê lợi đồng càng tham mong bi miên friendly mùi kê nâng ảnh miên à phịp tiện tiên miên tùm nẹ tùm nông chứ mùi nâng mình nu phong khá niên nâng mến chứ mình nu đây là lũng bá rồi bá rộp an mục mà ai cao mơ nâng ai mục mà ai cao mơ nâng bá ấy dân trao tay chứ mình nu đây miên à kà tùm nẹ tùm nông lõ nó không xung cung bá dương nè tham lực ai ní mệt tòa nâng rương khăng đam để tham bàn lực thà rồi đọ luôn ai nhờ chênh pi à sập rò nâng ở chênh pi bọc cột pi lên mệt pi nâng mệt tòa khné thế này nhận nhôm sập ở dưới ở chỗ bắc luôn ai ca tụng niệm bằng đôn ca ru hiền miền chỉ vết ao miền ca sang mật ở bàn tràn công sang sập tre với sa tụ bây giờ cả lại thế sạn này cả đói trâu tài sang mật có nè trâu tài ăn cua
trở tại miền ca tâm đẹp tâm nông lọ nơi nông dùng cúm á còn tiếp chi vật bạc dân nâng à bà nơi sạch đầy sọc nâng thơm à nơi dây bì rương ca lộ đô nơi riêng xa ấy chẳng tới miền ca tâm đẹp tâm nông chung bùi này nha thọt đàn đây cầm ôi chân lửa bước chân lòng khám dương căn phụt sạch ná tại dương thôi chả đặc bụng ôi cài mơ nâng miền là cái sạch lãnh cái rộp án cái châu chặt tê mà hai trâu miền tụm nẹ tụm đông tăng bị cao mà hột đoàn lư ấy chẳng thân á hay miền tuần đầm bây rộp tụt tụ tiên cầm ai chọ bảo kê rưu có thả chạy bol kê dô máu rô si dù tất khát trong khát đám rồi ấy xong kẹt bàn ở tê cứ trâu tay miền nử ca bà cót bà chìa mục bò trâm trâu hái trâu miền nử ca tụm nẹ tụm đông lõ tụm nẹ tụm đông lõ hái trâu miền tuần phong đài bạn đã tuân những người ta tam sự mật tập hiệp bỏ ra mà nè nó quạt miên tuân từ trầm cả đào sập bực ba thế quạt ai khai từ chế sự thầy bàn chẳng dừng bài chăm tuân là rộp mơn đờ la thế sự mật tập hiệp bỏ dừng bồn bỏ dừng miên bồn ná dừng prang prang prai chia diêm rồi nè hay ở chăm cổ đào để tìm xa cái trâu cá phong đài để chuẩn cá dừng chè đề bắc tại từ bằng cách một là bọn nơi ở lại đại kỳ mình trở cá đánh có việc khó cổ đáo khó tiếp xa hay bộ dân chẳng bằng cách hàng khuế nơi sọc sái hàng khuế hamburger pizza nơi sọc sái nơi sái quạt hộp tập bài cọ chẳng trở mưu đáy nát bộ đang ai bằng năng cha thua